penjurian juga fair, sama lobet juga lumayan ramai. Tiket juga murah, setiap hari Rabu dan Jumat 10.000 al kelas. Salam Kicau Mania. Saya suka gantang di Godem karena saya pengen mencetak burung-burung yang bagus. Di Godem walau gantangan cuma kecil, burung-burung kualitas bagus ada di sini semua. Salam buat Kicau Mania Indonesia. Monggo bagi Kicau Mania atau Merpati Fighter Mania Tinarak teng kios Pak Jumadi, alamat Pringgulung dekat Ngeban Resto. Persilakan untuk datang ke Tinarak, buktikan tetap oke. Ya, selamat sore, saya Dito Ismawan, saya sebagai Ketua Godem Perwakilan Tembangan yang ada di Taman Kuliner Pringgulung. Untuk setiap hari latihan kita di hari Rabu, Jumat, dan Minggu. Untuk hari Rabu dan Jumat kita masih ada tiket di kelas Rp10.000. Dari Minggu kita 20.10. Dan untuk minggunya di akhir bulan kita ada kelas dengan tiket 40.000. Di Godem ini kita sistem penjuriannya pakai nominasi dengan 5 juri dan 2 balap. Kita menilai burung sesuai dengan fakta lapangan, apa yang kinerja burung yang di lapangan, ya kalau itu layak ya itu bisa menjadi konser. Untuk kenyamanan dari rekan semuanya, kita ya memberikan apa yang terbaik dalam penilaian atau penjurian tentang burung, apapun di OCM ataupun di burung yang lobet. Jangan khawatir, kalau memang burung Anda di lapangan kerja dengan bagus, kita akan konser dengan selayaknya. Salam Kicau Mania Godem. Saya sudah di gantangan burung, penilaian dan kualitas burung